faʻatura, te faʻatupu e te faʻahoturaʻa, tei hea atu ra terā parau. Feruri na ʻoutou. Terā parau, nō terā mau parau atoʻa, ʻaita atoʻa te māʻohi parau faʻahou. ʻAita te frappe, māuruuru rā i te faʻaotiraʻa i ravehia e te faʻatere au nō te ʻohipa vānina Corolla, haʻamararaʻa i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa nō te tuhaʻa catégorie D i niʻa i te faito 20.000 farāne, mā te ʻore e tāuʻa i tō rātou parau, e riro ā rātou i te faʻaea i tā rātou ʻohipa. Nō teie Noera, ʻua māʻiti te mau fare toa hoʻo tauihaʻa haʻuti nā te mau tamariʻi, te mau tauihaʻa haʻuti paʻari, ʻia nehenehe te mau tamariʻi e tāpeʻa maoro i tā rātou mau tauihaʻa, hau roa atu mau tauihaʻa atoʻa e nehenehe e pāruru i te ea o teie mau tamariʻi. E nō ʻoutou e ʻaita e taʻaharehia i teie mau mahana ʻōroʻa, ʻa tāpapa atu i ʻOutumaoro, ʻua hoʻi faʻahou mai te pupu faʻaʻārearea Cirque nō Samoa, ʻua ʻiritihia tā rātou mau faʻanahanaharaʻa mātāmua i napō nei, tei pāpū i roto i teie nei pupu faʻaʻārearea, hōʻē tamariʻi nō te fenua nei. Pō hopeʻa teie nō te tīaʻiraʻa hou tātou ʻa ō atu ai i roto i te ʻōroʻa Noera. Hoa here mā, ʻia ora na, māuruuru ai tō tātou fare here faʻahouraʻa i teie pō mahana piti, 24 nō teie ʻāvaʻe nō tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te tumu parau mātāmua, ʻoia hoʻi te pae ia nō te oraraʻa tōtiare. Inanahi nei, ʻua ruru te tōmite rahi haʻapaʻo ra i te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te mau rave ʻohipa a te hau, rururaʻa teie nō te tuatāpapa i te parau nō te haʻamaraʻaraʻa i te moni ʻohipa i niʻa i te faito 20.000 farāne. Tei pāpū rā, ʻaita te ʻāmuitahiraʻa nō te frappe. Māuruuru rā i te faʻaotiraʻa i ravehia e te faʻatere hau nō te ʻohipa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. E 4 hora tō teie mau tiʻaupupu pāruru i te feiā rave ʻohipa tāpiri atoʻa mai te faʻatere hau nō te ʻohipa tuatāpaparaʻa i teie haʻamaraʻaraʻa o te tino moni nō te mau rave ʻohipa o tei piʻihia catégorie D. I roto rā i teie rururaʻa, ʻaita nā ʻaupupu e piti ʻia ʻātiʻa i mua, e ʻo STPFO i ʻāmui mai, tā vetahi ā mau tiʻaupupu e maere nei. Tā mātou i hinaʻaro ʻia faʻahāmaitaʻihia te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa, e ʻua ani faʻahou mātou ia te faʻatere hau, e hōroʻa mai rātou tā rātou mau nūmeraraʻa, mea nāhea paʻi rātou e ʻite ai, e haere roa terā faito 500 mirioni. Parce que ia mātou te nūmeraraʻa a mātou, ʻaita tāpae roa terā faito, e haere terā faito 300 mirioni. Mea ʻōhie hoʻi ia teie mau faʻaotiraʻa nō teie mau taʻata tūʻati maʻi, teie nei rā, tē vai ra te tahi mau tītiʻa faʻaroʻo e mea maitaʻi atoʻa e hiʻo, e terā atoʻa tā mātou hinaʻaro faʻaara atu, ʻia paʻi e rū noa i te ʻohipa, e haʻapena e riri te taʻata. 15 minuti maʻiri i te hora 9, ʻua ruru te ʻāmuitahiraʻa a te frappe, e ʻaita tōna pāpaʻi parau rahi i huna noa aʻe i tōna manaʻo māuruuru ʻore i mua i teie mau faʻaotiraʻa i tuʻuhia e te faʻatere hau nō te ʻohipa. Tē parau ra mātou nō te paʻi raro, nō te faʻahaere nei, ʻaita rā tōna hinaʻaro ra. E ʻaore, māʻohi ʻōna, ʻaita te feiā veve veve ra, nā rātou haʻaveve ra te feiā veve. Nā Vanina Corolla mā rātou, te hau fenua rātou haʻaveve ra. Teie nei, ʻoutou parau mai parau nō te māʻohi, terā mau feiā riʻiriʻi, ʻoutou terā e taʻataʻahiri ia rātou i teie mahana. Te manaʻo taote ra, tuʻu ia ʻoutou tā rātou moni ʻāvaʻe, e monihia paʻi te feiā moni. Noa atu rā, ʻaita te manaʻo e tūʻati roa ra, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau e vai matara noa tōna ʻūputa. Cette grille est réajustée, mais pas forcément. ʻUa tuatāpapahia te tāpura haʻamaraʻaraʻa i te moni haʻamaitaʻi. ʻAita mātou i tāpū noa aʻe i te mau tauʻaraʻa parau, nehenehe tā rātou e faʻahaere i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Te mea faufaʻa, te tauʻa parau e ʻia ʻaifaito nā pae e piti. I teie rā mahana, ʻua piʻihia te manaʻo ʻātiʻa i mua e STPFO tei ʻore i tae mai i roto i teie rururaʻa. ʻAita rā taua nā ʻaupupu i pāhono noa mai i tā mātou nei aniraʻa. Taui roa tā tātou tumu parau, tau hora riʻi noa e toe ra e fāriʻi pāʻatoʻa ai tātou ia Noera, taime atoʻa ia nō te mau tamariʻi e ʻiriti i tā rātou mau tauihaʻa haʻuti, tei pāpū i teie matahiti ʻaita te mau fare toa i faʻanaho mai i te tahi mau tauihaʻa taʻa ʻē, ʻua fāriu rā te mau fare toa i niʻa i te mau tauihaʻa paʻari, tāpeʻa maoro, e pāruru atoʻa i te ea o te mau tamariʻi, tumu parau teie haʻapaʻohia mai nā e Bennett. Te mau haʻuti ʻāmui, te mau pea haʻavare, ʻaore rā teie mau haʻuti pere, te faʻafānaʻoraʻa i te taʻata i te mau haʻuti huru rau, te fāʻia o teie fare toa hoʻo haʻuti. Noa atu i teie matahiti ʻaita e haʻuti e mea au aʻe nā te taʻata i te tahi, ʻua faʻaoti ra te faʻatere o taua fare toa ē, e faʻatianiani i te mau haʻuti nō te fenua. Tē vai ra hōʻē haʻuti ʻāmui piʻihia Ataroa. E mea au roa nā te taʻata, tē vai atoʻa ra teie haʻuti Objectif Teahupoʻo, ʻo tei ʻōpuahia i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, e ʻia au hoʻi ia i teie heiva tūʻaro nui nō Teahupoʻo. E tē vai atoʻa ra teie paʻepaʻe, e ʻua ʻī te tahi mau taoʻa e nā ʻoe iho e hāmani, mau taoʻa ferurihia e te taietera ʻo Teo, e tē faʻaʻohipa nei te mau taoʻa nō te fenua nei, e mau taoʻa teie nō te mau faito matahiti atoʻa. Noa atu e rahi te taʻata e ʻitehia i roto i teie mau fare toa, e ʻere rā i te mea ʻōhie nō rātou i te hoʻo i te mau taoʻa pupu, inaha, ʻua maraʻa te moni o te oraraʻa. Maoti rā te tauturu o te faʻatereraʻa o te autaeaʻeraʻa tei pupu atu i te tahi mau tīteti hoʻo taoʻa haʻuti i niʻa i te faito 6000 farāne, i mataʻataʻata ai te tahi mau taʻata. Mea māuruuru roa, ʻa tahi ra paʻi faʻanahoraʻa mai terā tupu i ō mātou i Faʻaone, ē. Mea ʻoaʻoa roa, e mea tauturu atoʻa hoʻi. Nā ʻō mai nei tāʻu mau ʻōtua e māʻiti mai te nounours. Terā ia tāʻu haʻamau māʻiti e piti nounours. Ka maʻiti rāua e haere mai i te fare rāua. I te mea vau ʻaufau ʻaha. Nā terā vai association ʻaufau. Māmā riʻi mai ia vau. ʻOaʻoa vai nō te noera. Taʻa ʻē noa atu te mau haʻuti, rahi atoʻa te taʻata e hoʻo nei te mau taoʻa faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Tē ʻoaʻoa nei mātou, inaha rahi te mau pereʻoʻo taʻataʻahi nā te mau tamariʻi tā mātou i hoʻo. Rahi atoʻa te mau pūtē moto. Teie mau mahana, teie ia mau haʻuti nō te tārere i roto i te ʻāua. Mau taoʻa nō te mau faito matahiti atoʻa. Rahi atoʻa te tiʻa o tā mātou i hoʻo. Tei roto noa ra i te tau o te mau ʻōroʻa. Te tau ia nō te faʻaʻoaʻoa, nō reira te taʻata e faʻaoti roa, e hoʻo i tā rātou e hinaʻaro, nō te faʻaʻoaʻoa, e nō tō rātou maitaʻi atoʻa. Mau taoʻa, maitaʻi nō te faʻaʻoaʻoa i te tamariʻi, i te hoa, maitaʻi atoʻa rā nō te ea. E nehenehe parau ʻua tae atu ʻo Papa Noera i Fareʻute i teie mahana nei, inaha mai tei faʻaarahia i te mau taime i maʻiri nei e te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa i te ʻutuāfare ʻo Chantal Minariʻi Taupua Gallon, e iritihia i teie pō te hōʻē fare nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata nohoraʻa ʻore, tei tahi noa aʻe pae ʻoia i te pū Tetorea, vāhi i reira teie mau taʻata nohoraʻa ʻore e nehenehe ai e tāmā ia rātou, hopu i te pape, e taʻoto atoʻa, e hoʻi mai rā tātou i niʻa i te tumu parau i roto i tā tātou veʻa ananahi ia pō. E mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, tei te fenua nei te pupu faʻaʻāreʻareʻa te Cirque nō Samoa, arataʻihia e Bruno Loyal, te vāhi ʻāpī, teie matahiti, hōʻē taureʻareʻa Tahiti i roto i teie pupu, ʻo Kauilani Tomsingvien, tāna tuhaʻa, te faʻatereraʻa ia i tōna faʻauraʻa piti huira i roto i teie ana menemene, hāmanihia i te ʻāuri, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Mere Teato, ʻa hiʻo mai. Tei ʻō nei te faʻarevaraʻa o Kauilani i niʻa i tōna faʻauraʻa piti huira. ʻA tahi nei hōʻē taʻata Tahiti ʻa ō ai i roto i te pupu arataʻihia e Bruno Loyal. 24 noa matahiti tōna. I tōʻu haʻamataraʻa e faʻahoro i roto i teie ana ʻāuri, ʻo vau anaʻe. I muri roa tōʻu tāmatamataraʻa e piti, e toru haere roa e pae taʻata faʻahoro faʻauraʻa piti huira i roto. E piti faito teitei. Nō te feiā ʻaravihi roa aʻe, terā ia Reini Puatau i niʻa. Nō mātou rā, tei raro mai iāna. Haʻapaʻo noa vau tāʻu reini faʻahoro. Nā ʻoe e haʻapaʻo maitaʻi i te taime ʻa ʻohu ai te upoʻo. E haʻapaʻo atoʻa te reini a vetahi, ʻeiaha ʻoe e ū atu i niʻa ia rātou. Terā te mea fifi roa aʻe i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. 8 matahiti tōna i te haʻamataraʻa i te haʻapiʻi i te faʻahoro i te faʻauraʻa piti huira. Teie nei taime, e faʻahoro ʻōna i tāna faʻauraʻa i roto i teie mauhaʻa e maha taʻata faʻahoro pereʻoʻo piti huira e ʻāmui atoʻa mai. Nā Alejandro i haʻapiʻi iāna nāhea e rave teie tuhaʻa ʻohipa. Faʻahiahia roa teie taureʻareʻa, mea faʻaroʻo maitaʻi ʻōna. Nāʻu i haʻapāpū i tōna haʻapiʻiraʻa nō te faʻahoro i roto i te ana ʻāuri. ʻUa taʻa maitaʻi iāna te ʻohipa tāʻu e ani iāna, te taime faʻaea, ʻaore rā faʻahoro, te vāhi e hiʻo maitaʻi. ʻAita, ʻua pāpū maitaʻi tōna ʻaravihi. Yes, of course. You ready for tonight, Tom? Yeah, yeah. Yeah? Of course. Yes, of course. It's ready for tonight, for all the seasons here in Tahiti. Inapō rā te taime mātāmua roa tō Kauilani faʻaʻiteraʻa tōna ʻaravihi i te feiā mātaʻitaʻi nō te fenua nei. Teie pō te pitiraʻa o te taime. I te ʻāvaʻe fepuare e haere mai nei, e hope roa ai te mau faʻanahoraʻa a te Magic Circus of Samoa. Hiʻo mai tātou i teie nei, e te mau ʻohipa i tupu i te roaraʻa nō teie matahiti 2024, nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro, te mau tataʻuraʻa o tei tupu i te fenua nei, mai te parau ānei nō te vaʻa, te MMA, te motoraʻa, te tuʻeraʻa pōpō, faʻaharoraʻa pōpō, te CrossFit, e te haruraʻa ʻauʻa nō te ao i te pae, nō te hōrue o tei tupu i te haupoʻo, terā mai te haʻapotoraʻa. Parau ʻoaʻoa nō Pōrīnetia, hōʻē tamariʻi Tahiti ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao i te pae nō te hōrue. Heiva tūʻaro nui ʻo tei tupu i te haupoʻo, Kauli Vaast ʻo tei poʻotiʻa, mātau atoʻa ʻoia i te ʻare nō te haupoʻo. ʻĀpeʻehia ʻoia i muri noa mai e te ʻaito nō te fenua ʻAuteraria ra, ʻo Jack Robinson. On a gagné ! Voilà ! Je sais pas quoi dire. C'est chaud, il y en a pas eu beaucoup. J'ai eu les deux premières et après plus rien. Et voilà, c'est passé. C'est pour Tahiti, pour la France. E mai te mea hoʻi ʻua tae ʻo Kauli i niʻa i te pārahiraʻa terevete, ʻāriʻa ia Vahine Fierro, ʻua pau mai ʻoia i mua i te ʻaito vahine ra ʻo Johanne Defay, roto i te tuhaʻa vaʻu. Terā rā, noa atu e ʻaita ʻoia i upoʻotiʻa i te heiva tūʻaro nui, ʻāriʻa i roto i te tataʻuraʻa Tahiti Pro, ʻo Vahine Fierro te ʻaito. J'ai fait les bonnes décisions, les bonnes vagues, les bonnes planches. Et juste, ouais, c'était les bons choix aujourd'hui. I te pae nō te vaʻa, Team OPT ʻo tei haʻapāpū ai tōna tiʻaraʻa i teie matahiti. Inaha i te ʻāvaʻe Novema ʻoia i te haruraʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tataʻuraʻa Havaiki Nui Vaʻa nō te pitiraʻa o te taime. Je suis heureux, hein, vu qu'au départ, j'avais un peu peur, hein, comme j'ai dit aux gars, je les connais pas vraiment, je connais pas comment ils fonctionnent. Ils m'ont un peu fait peur au début, mais il fallait que je les fasse confiance. I roto i te tuhaʻa vaʻa hōʻē, tāpeʻa mai tātou i te tiʻaraʻa i haruhia mai e Levi Tensing i te tataʻuraʻa te ʻaito. ʻĀriʻa ia Kyle Tairofau i roto i te tataʻuraʻa Super ʻAito e te tataʻuraʻa Havaiki Nui Solo. Tāpeʻa atoʻa mai tātou i te faʻaotiraʻa i ravehia e Steve Teiho Taʻata i te ʻāvaʻe ʻēperēra ra, ʻoia hoʻi te faʻahoʻi tino roa raʻa i te vaʻa o tōna teina ʻo Kevin Quider. I te pae nō te tuʻeraʻa pōpō, tāpeʻa mai tātou i te tiʻaraʻa ʻaito pīraʻe i roto i te tuhaʻa Ligue hōʻē, maraʻa faʻahou tō rātou tiʻaraʻa i te ʻāvaʻe mē, haruraʻa ʻauʻa nō Farāni a AS Dragons tei maraʻa i roto i te tuhaʻa hitu i muri mai tōna upoʻotiʻaraʻa i mua i te pupu nō Avranches. I te pae nō te faʻahororaʻa pōpō, te pupu nō Paea Manuʻura tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi. Teie atoʻa te ʻauʻa nō Tahiti e te tiʻaraʻa ʻaito. Te MMA, e faʻahiti mai tātou i te parau Teiki Natua. Tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tataʻuraʻa Tahiti Fighting Championship, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i mua i te ʻaito Marite ra ia Chase Escam. Teie atoʻa te Hatua. I te pae nō te motoraʻa, ʻāvaʻe Tiurai, ʻua fāriʻi ʻo Pōrīnetia i te motoraʻa nō Oteania a te mau taureʻareʻa e Teina. 11 fetiʻa piriu tei haruhia mai te ʻāmuitahiraʻa moto nō Pōrīnetia. Te tataʻuraʻa Xterra tupu te reira i te ʻāvaʻe mē i Moʻorea, rave rahi mau rēni hororaʻa o tei faʻanahohia, mai te 25 tae atu i te 100 kirometera, ʻāriʻa nō te tataʻuraʻa tautoru tei tupu i te ʻāvaʻe ʻAtopara, 1500 metera ʻau, 35 kirometera VTT pereʻoʻo tātaʻahi, ʻo Arthur e ʻo Maxime nā ʻaito i roto i te tataʻuraʻa. Nō te faʻahope, tāpeʻa mai tātou i te parau nō te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games, tei tupu i Vairaʻi, i reira atoʻa, ʻua faʻaʻite mai te mau ʻaito vahine e te tāne nō te fenua i tō rātou pūai e tō rātou ʻaravihi. Un, deux, trois, non ! Terā nō te faʻahope i tā tātou veʻa i teie pō, i te mau matahiti atoʻa ʻia piri mai te mau ʻōroʻa Noera i te matahiti ʻāpī, i roto i te mau fare toa, tē hoʻohia ra te mau tio nō te ara mai, terā rā e riro tātou i te fānaʻo i te mau tio faʻaʻapuhia i te fenua nei, teie mau taime i muri nei, tei roto te pū Iferema e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa e faʻahotu i teie ʻīnaʻi o tātou nei, tē ʻimi atoʻa ra te mau ʻaivānaʻa i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatupu i teie ʻōpuaraʻa, e au i te tohuraʻa, e ineine mai teie mau tio, i te hopeʻaraʻa nō te matahiti 2026, mai te haʻapāpūhia mai Aromatera i te hau. I roto i teie haʻapaʻoraʻa, tē faʻaʻamuhia ra i te mau fana ʻauʻa tio. Hōʻē tinetimetera i te ʻāfa i te roa. E piti huru tio e faʻaʻamuhia ra, nā tio e piti e vai nei i te fenua nei, te Saccostrea cucullata e te Saccostrea echinata. Tē ravehia ra te mau tāmatamataraʻa i niʻa i nā tio e piti e vai nei i te fenua nei. Nō te hiʻo ē, ʻo vai te mea maitaʻi aʻe, nō teie taime ʻaita e pāpū, e ʻo vai te mea tupu maitaʻi i roto i te tāpihoʻoraʻa. Te tuhaʻa mātāmua roa teie te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia rahi mai teie mau fana ʻauʻa tio. Te auraʻa, e faʻaʻamu ia iā rātou, ʻia naeʻahia te faito, 2 tinetimetera i te ʻāfa, e 3 tinetimetera atu i te rahi. Te ʻohipa ia e ravehia i ʻō nei, te hāmaniraʻa i te mau remu, ei māʻa nā te mau tio. E ʻia noaʻa teie faito, e faito tītauhia nō te tuʻuraʻa ia rātou i niʻa i te taura. E tītauhia e faʻaʻamu teie mau tio, te ʻohipa ia e tupu. ʻIa haʻapata anaʻe teie mau tio, ʻia huru rahi mai rātou, e tītauhia e faʻaʻamu i te remu, e teie mau remu tītau atoʻahia e faʻatupu iāna. I muri iho, e tuʻuhia teie mau tio i niʻa i te hōʻē taura. Faʻatārerehia atu ai, ei rāveʻa nō te hutiraʻa ia rātou i rāpae aʻe i te pape, ʻia vai noa rātou i niʻa i te mahana. Nō te haʻapohe-roa-raʻa i te mau ʻino e haʻafifi nei tō rātou tupu maitaʻiraʻa. Alors, comme vous le voyez ici, on a une table Mai tā ʻoutou e ʻite nei i muri mai, ʻaita e vai nei teie mau taura e tārere nei, e tio tei tuʻuhia i niʻa iho. Rāveʻa teie nō te huriraʻa i te mau tio i rāpae i te pape. ʻEita te tio e fifi i rāpae i te pape. ʻĀreʻa te toʻe e haʻafifi iāna e pohe ia. Nā teie rāveʻa e faʻahotu te faʻaʻamuraʻa tio i Pōrīnetia nei. Ici en Polynésie française, alors que jusqu'à maintenant, on n'a pas pu le faire. Te tahi atoʻa rāveʻa ʻāpī roa e faʻaʻohipahia ra i roto i teie faʻaʻamuraʻa tio, te faʻaʻohiparaʻa ia i te mau toetoeʻa nō te tahi atu faʻaʻamuraʻa iʻa. L'idée, c'est d'utiliser les déchets. Te mea hinaʻarohia e faʻaʻohipa te mau toetoeʻa faʻaʻamuraʻa iʻa nō te tahi atu mau faʻaʻamuraʻa iʻa. Mai te mau toetoeʻa faʻaʻamuraʻa ʻōura ʻo tei tuʻuhia i roto i teie haʻapahuraʻa pape o te mau tio, nō te faʻatupuraʻa te hōʻē remu, e nā teie mau remu e faʻaʻamu i te mau tio. E rāveʻa teie nō te faʻaitiraʻa i te haʻaviʻiviʻiraʻa o te mau roto. Qui vont partir dans l'environnement lagonaire. ʻAita atu faʻi e tītauhia ra e teie mau ʻaivānaʻa i roto i tā rātou mau māʻimiraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa faufaʻa o Pōrīnetia, ʻimi atoʻa rā te rāveʻa ʻia tiʻamā teie fenua i te pae o te māʻa. Il y a des espèces qui servent Tē vai nei te mau tio nō te faʻaʻamuraʻa i te nūnaʻa, teie ia ʻo tā tātou e tuatāpapa nei, e tē vai atoʻa ra te poe pārau tei riro ei pou faufaʻa roa nō te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei. Tē tuatāpapa atoʻa ra mātou te tahi atu mau hotu ʻo tei ʻore e rave tāmauhia ra e ʻo tāʻu e tiʻaturi ra ē, e tuatāpapa atoʻahia rātou, mai te vana, te rori, e rau atu mau iʻa. Ou encore d'autres espèces de poissons. Tē tiʻaturi nei teie mau ʻaivānaʻa ē, hopeʻa matahiti 2026, e hoʻohoʻohia ai tā tātou iho mau tio i roto i te mau fare toa. Terā hoʻi māna te atoʻa parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō mahana piti nei, tāmau noa i te ʻāpeʻe mai iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira a Tēnā Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie pō, ʻia maitaʻi ʻoutou e te taʻatoʻaraʻa o tō ʻoutou ʻutuāfare i teie pō Noera, tāmāʻa maitaʻi, ʻoaʻoa maitaʻi, i roto i te here faito ʻore o ʻImanuera. Te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.